Kaasi met a ngarud no tinungpatungpam ken impungotpungotmo. Apay met ngamin a, ta kayatnaka nga agawen ken ni Mayla. Isu met la gayam a ti la maititedna kenka, ta dakes met gayam ti panggepna. Ay, unay daytan, kaka. Isu ngarud a gunggonana, ta basolna met, makapasurong. Imbagana met kenkan ti gapuna. Honest met a nangibaga a crush-nak kano ngamin. Unay dayta. Asino met ti saan a maluksaw iti kasdiay nga aramidna? Kayatnaka nga agawen kaniak, dadaelennak pay. Ala, lipatemon, ta uray siak ket liklikak metten. Isu a pasensian a, ta nakabilko. Dagiti kas kenkuana, ket makuna nga adda diperensia ti panunotna. Isu a saan a rumbeng a tutupan. Pudno ti kunam, ngem inikkak laeng iti pagnakmanna tapno sardengannakon. Nagkari a dinan ulitaen, ken nagkari a liklikannaka, ken sipapakumbaba a nagkiddaw iti pammakawan. Isu a rumbeng laeng a pakawanen. Bay-akon, ta naipapasko metten ti pungtotko. Ammona ti agpakawan. Mabainton daydiay. Unay daytan, kaka. Pagayam, Mayla, sika ti adda nakemna, isu a maawatam tay tao a kurang ti nakemna. At least, ammona ken binigbigna ti nagbiddutanna, ken inkiddawanna iti pammakawan, nagkari met a dinan uliten. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti pakasaritaan a napauluan Crush-ko Ngamin. Ditoy dramatayo, Unay Daytan, Kaka. Agyamankami iti inkay panangtarabay.